Ada satu riwayat, man nadharu ilaihi nadratan sa'adatan la yashqa ba'daha abada. Bahwasanya wali-wali Allah Ta'ala itu apabila melihat akan seseorang dengan mata beliau, orang yang dilihat beliau itu untung selama-lamanya. Selama kita duduk di hadapan atau di majelis orang waliullah, selama duduk di situ, malaikat semuanya memohon kepada Allah, ampunilah dosa orang itu semuanya. Waliullah ini nang hidup lo nang mati sama, nang sudah dikubur atau nang belum dikubur. Cuma anunya bedanya, kalau nang dikubur kita kada kau pander lagi, dan kita kada kau melihat lagi lawan sidin, dan kita kada kau lagi bahasa salaman lawan sidin. Sidin sudah dalam kubur, ya Allah. Kalau nang masih hidup kau bahasa salaman lawan sidin, kau melihat lawan sidin. Apabila sidin melihat kita atau kita melihat sidin, ada disebutkan di dalam riwayat kita, inna lillahi rijalan man nadhara ilaihim nadratan sa'ida sa'adatan la yashqa ba'da abada. Ada satu riwayat, man nadharu ilaihi nadratan sa'adatan la yashqa ba'daha abada. Bahwasanya wali-wali Allah Ta'ala itu apabila melihat akan seseorang dengan mata beliau, orang yang dilihat beliau itu untung selama-lamanya. Atau beliau kada melihati, tapi kita nang melihat non beliau, nang ada cengang ya kita lawan sidin minten, maka si kita ini ditulis untung dunia akhirat. Lamun sidin melihat lawan kita, kita melihat lawan sidin, luar biasa. Nah, inilah hidup kita siang malam ini. Pertama, menuntut ilmu nang mengakibatkan kita ini sehari demi sehari bertambah untung. Jangan sehari-sehari bertambah rugi. Menggunakan mata, menggunakan muntung, menggunakan awak duduk di majelis waliullah, mata memandang waliullah, tangan bersalaman lawan waliullah, di awak ada tasbih. Sudah rancak kita mendengar apabila orang duduk di majelis waliullah, sama ada nang hidup maupun nang mati, duduknya itu sekadar memecah intalu sabigi, intalu mantah. Intalu mantah itu ambil sebigi, diketek lawan tangan pecah. Duduknya di majelis wali sekadar itu aja, satu mat mana. Maka pahalanya kita duduk satu mat itu lebih banyak daripada mulai keluar di parut beribadat siang malam non stop sampai mati. Misalnya ada seseorang namanya Abdullah, dia duduk di majelis wali sekadar memecah intalu sebiji. Ada seseorang namanya Abdurrahman, mulai keluar di parut langsung beribadat siang dan malam, umurnya 100. Kada sing ampihan beribadat 100 tahun mati. Maka Abdullah itulah nang paling sugih pahala daripada Abdurrahman tadi. Nah, itulah
artinya cara orang mencari keuntungan hidup, ma'andak akan burit duduk di majelis waliullah sekadar memecah intalu sabigi. Kalau duduknya seperempat jam memecah intalu berapa biji? Coba bayangkan, kaliakan aja untung benar. Cuma kalau orang munafik duduk di majelis wali itu sama dengan burung duduk di dalam sangkar. Dia berpikir hendak keluar daripada sangkar itu, rasa kada nyaman di dalam sangkar. Dia lengah daripada Allah. Dia duduk bukan di majelis wali. Dia kada bisi tasbih. Dia membuang-buang waktu. Mata kada melihat kepada orang soleh. Telinga kada mendengar kata-kata orang soleh. Tangan kada bersalaman lawan orang soleh. Beelang bukan ke tempat orang soleh. Jadi salah inya juga kada menggunakan awaknya kepada yang semestinya. Jelas saja sudah. Fa inna lahu ma'isyatan dongka, diberi hidupnya itu susah. Selain daripada di dunia susah. Wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma. Dia bangun dari kubur ke padang mahsyar di dalam keadaan buta matanya. Kada gampangan orang buta berjalan mulai di kubur ke padang mahsyar. Tahantuk-hantuk. Lalu berpanggil lawan Tuhan, Rabbi lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira. Ulun di dunia ya Allah melihat saja mata, kenapa lipa bangun di kubur ini picak? Ujar Tuhan, sudah berapa pelajaran-pelajaran disampaikan guru-guru agama, tapi ikam kada mau mendengar. Ada juga yang mendengar kada maasih, kada menurut, kada memakai. Jadi walau umpat mendengar tapi kada maasih, kada menurut, sama aja lawan nang kada mendengar juga. Hidupnya susah, kena bangun di kubur menuju padang mahsyar itu picak. Wa kadzalika yauma tunsar. Karena demikianlah pada hari kiamat ini engkau tidak dilayani sama sekali, dibiarkan sama sekali oleh Tuhan. Ya Allah kasihan. Jadi anak-anakku semua, taubatlah kita daripada segala kesalahan yang sudah lewat. Janganlah berjalan kecuali ke tempat orang soleh. Jangan bakawan kecuali orang yang soleh. Jangan melihat kecuali kepada orang soleh. Jangan ziarah kecuali ke rumah orang soleh. Dan jangan kada bisi tasbih. Dan sehari semalaman jangan kada minum kopi walau sedikit. Di samping itu apa-apa amalan yang diberi sudah oleh Abah dipakai.